Halo Sase Lovers, berjumpa kembali bersama aku Ruth. Nah Sase Lovers, beberapa hari ini memang lagi musim hujan terus ya. Nah sekarang aku mau bagiin tips bagaimana cara membuat minuman bubuk jahe yang pastinya bisa bikin badan kalian hangat nih Sase Lovers. Kalau kalian penasaran cara buatnya kayak gimana, nonton videonya sampai habis ya. Nah Sase Lovers, sekarang di depan aku udah ada bahan-bahan apa aja yang diperlukan untuk membuat minuman bubuk jahe. Yuk kita lihat ada bahan apa aja. 200 gram jahe emprit, 2 buah serai yang sudah diiris tipis, 10 cm kayu manis, 2 butir cengkeh, 250 gram gula pasir, dan 300 ml air. Sase Lovers, untuk membuat minuman bubuk jahe, kita di sini menggunakan beberapa alat nih Sase Lovers, yaitu kita menggunakan pan, kita menggunakan blender, dan juga kita menggunakan saringan kain. Bahan-bahannya udah lengkap, yuk kita langsung masuk ke cara pembuatannya. Oke Sase Lovers, sekarang langkah pertama yang mau aku lakukan adalah di sini aku udah ada jahe emprit yang udah dicuci bersih. Sekarang mau aku kupas aja dengan cara mau aku kerok-kerok menggunakan sendok nih Sase Lovers. Nah, kenapa aku mengupasnya menggunakan sendok? Karena kalau misalnya kita menggunakan alat kupas yaitu peeler, jahenya bisa habis nih Sase Lovers, kepotong si peelernya. Nah, di sini aku jadi kupas aja menggunakan sendok dengan cara digesek-gesekkan aja seperti ini. Oke Sase Lovers, ini jahenya udah dikerok dan juga jangan lupa untuk Sase Lovers cuci kembali setelah dikerok nih Sase Lovers. Nah sekarang mau aku iris-iris tipis aja. Oke Sase Lovers, ini jahenya udah aku iris-iris tipis juga. Sekarang mau aku halusin aja bareng si serainya menggunakan dengan air. Oke, ini semua udah halus Sase Lovers, mau langsung aku saring aja menggunakan kain. Oke Sase Lovers, ini air blenderannya udah aku saring, jadi sekarang mau kita masak aja. Ini aku tuang ke dalam pan. Nah ini mau kita masak bersama kayu manis dan juga cengkeh. Ini kita masak aja menggunakan api kecil sambil terus diaduk-aduk nih Sase Lovers. Oke Sase Lovers, sekarang aku mau kasih tahu beberapa tips dalam membuat minuman bubuk jahe nih. Yang pertama, kalau misalnya cairannya ini udah mendidih, Sase Lovers wajib untuk terus diaduk-aduk sampai nanti ini menjadi bubuk nih Sase Lovers. Jadi nggak boleh berhenti ya dalam proses pengadukan. Oke, untuk tips yang kedua, kalian harus perhatikan bahwa apinya harus tetap menyala nih Sase Lovers, menggunakan api kecil aja. Karena jika proses memasakannya itu dihentikan atau apinya dimatikan, nanti cairan ini akan berubah menjadi jelly dan akan menjadi gagal total nih Sase Lovers. Oke Sase Lovers, sekarang aku mau langsung masukin si gulanya aja nih. Dan kita kembali aduk terus cairan jahe ini sampai dia mengental lalu menjadi bubuk.
Oke, Sase Lovers, untuk tips yang ketiga dalam membuat minuman bubuk jahe ini, kalian harus aduk terus adonannya itu secara cepat nih Sase Lovers, agar nanti hasil bubuknya itu halus dan tidak menjadi bongkahan. Tapi nanti kalau ada bongkahan kecil-kecil pun gak masalah ya Sase Lovers, itu bisa diakali dengan cara kamu menghaluskannya menggunakan blender ataupun chopper. Oke Sase Lovers, ini hasil jadi dari bubuk minuman jahenya. Nah, untuk menghaluskan bongkahan-bongkahan yang terbentuk ketika tadi kita mengaduk nih Sase Lovers, itu bisa kita lakukan dengan cara di chopper ataupun di blender. Nah, tapi sebelum di chopper ataupun di blender, kita harus terlebih dahulu dinginkan si bubuk jahenya ini Sase Lovers, supaya ketika nanti kita haluskan di blender ataupun chopper, dia tidak menggumpal lagi nih Sase Lovers. Nah, ini aku mau langsung haluskan aja. Aku haluskannya setengah dulu nih Sase Lovers, jadi nggak langsung semuanya aku haluskan. Oke Sase Lovers, setelah kita haluskan, sekarang mau aku langsung saring aja. Nah, fungsinya aku saring nih Sase Lovers supaya menjadi bubuk-bubuk yang halus nih. Karena biasanya bubuk-bubuk ini juga masih meninggalkan bongkahan-bongkahan kecil nih Sase Lovers, seperti yang ada di saringan ini. Nah, udah jadi nih Sase Lovers. Sekarang bubuk jahenya ini mau aku pindahin aja ke wadah yang tertutup. Nah, minuman bubuk jahe ini bisa tahan hingga 2-3 tahun jika dengan penyimpanan yang benar di Sase Lovers. Dan juga dalam pengambilan bubuk jahe ini, kalian wajib banget menggunakan sendok yang baru atau yang bersih nih Sase Lovers, supaya bubuk jahenya ini tidak mudah terkontaminasi. Oke Sase Lovers, udah jadi nih minuman bubuk jahenya. Kalau kalian mau pakai, tinggal kalian langsung seduh aja nih Sase Lovers. Dan juga itu juga tadi beberapa tips bagaimana cara membuat minuman bubuk jahe. Semoga tipsnya bermanfaat ya Sase Lovers. Jangan lupa juga untuk like, comment, share, dan subscribe YouTube channelnya Sajian Sedap dan khusus masak Sajian Sedap, supaya kamu gak ketinggalan resep-resep dan tips-tips lainnya dari Sajian Sedap. Aku Ruth mau undur diri, sampai ketemu lagi. Dadah!